Táim go breathnú ar Google Meet. Is féin clár é atá ag gach duine mar chuid den chuntas eisithe scoile. Ar dús táim go breathnú ar na ballaí chun Google Meet a chur ar bun. Tá cúpla bailach agam chun é seo a dhéanamh. Táim chun Google Meet a agrú tríd an bhéilire. Is féidir lom dul isteach san éilire, agus is féidir lom lá a raibhnú. Raibhnóid mé an dara lá déag de bhealtaine. An sin, bracadh mé síos teidil an cruinnithe. Is cruinniú Foireann rainn an bhéarla é. Níl suíomhbhreabhaithe, dá bhrí sin fam chun fís chomháil Google Meet a agrú. Cruthaíonn sé seo nasc don na ranfórtaithe chun a bheith páirteach sa chruinniú. An sin, tá orm cuireadh a thabhairt do roinnt ranfórtaithe. Táim chun na seoltaí ríomhphost a chlóscríobh. An sin curthaigh mé an taim leis, dó a chlog ar an dara lá déag de bhealtaine. Agus mé a shábháil go thua oibriach, cuireann sé ceistearm an mín leat cuirt ríomhphost a cheoladh go dtí na ranfórtaithe ar éilire Google. Seolann sé seo nasc chuig na ranfórtaithe chun iad a chur ar an eolas faoin gcruinniú. Seolam chun ballaí an sin é. Fáinne na daltaí nó an éireann ríomhphost atá cosúil le seo. Is féidir le dul isteach sa chruinniú tríd an nasc seo a bhrú. Is féidir le é a chur san éilire anseo, ní gá dóibh ach yes a bhrú. Feiceann tú go bhfuil cuireadh agat chuig cruinniú Foireann ar an 8 de Aibreán. Táim chun clicáil ar yes. Agus nuair a thagam mar ais go dtí an bhéilire anseo, tá an cruinniú Foireann san éilire. Is féidir an freastal ar an gcruinniú trí clicáil ar an nasc chias. Bailach eile chun Google Meet a crothú ná trí seomar ranga Google nó Google Classroom. Táim in mo rang béarla don dara bhliain. Tá me géirí cuir a thabhairt dómh chuig cruinniú. Is féidir lom dul isteach in socrtha anseo agus an sin is socrtha ranga, Class Settings. Táim chun clicáil ar comhartha cruinnithe nó Generate Meet Link híos anseo. Cruthaíonn sé seo nasc cruinnithe. Is féidir leis na daltaí é seo a fheiceáil. Is féidir lom é a bhaint más mína. Fágfaidh mé é mar atá sé agus déine mé é a shábháil. Is féidir leat an nasc a fheiceáil an sin sa seomar ranga. Is féidir teagmháil a dhéanamh leis na daltaí trí ríomhphost agus a chur an uail dóibh go bhfuil mé géirí casa leo ag a 3:00 inniu. Bé orthú logáil isteach sa seomar ranga Google, clicáil ar an nasc agus beidh siad an anna bheith páirteach sa chruinniú. Is féidir leat cruinniú a dhéanamh trí Meet é féin. Is féidir leat clicáil ar Meet agus tá sé folasach nach bhfuil tada beartaithe don lá inniu. Táim chun clicáil ar chruinniú a shosú. Táim chun an cruinniú animnú agus clicáil ar lean a raig chun cruinniú a agrú. Is féidir leat a fheiceáil go bhfuil mo camera ag tosú anseo. Táim chun mo camera a bhuaca. Is féidir leat é a fhágáil ar siúl más mín leat. Níl duine ar bith ag freastal air mar nár thug mé cuireadh de aine. Táim chun clicáil ar Join Now. Táim ag freastal ar an gcruinniú anois. Is féidir lom na seoltaí ríomhphoist a chló nó is féidir lom clicáil ar Copy Joining Information. Is féidir lom dul isteach i mo chuntas ríomhphost agus an nasc a gramú sa ríomhphost chomá. Is féidir lom ábhar an cruinnithe a scríobh sa nasc don cruinniú. An sin is féidir lom na seoltaí ríomhphost don na ranfórtaithe a chló anseo. Bé is agat nuair thosaíonn daoine ag freastal ar an gcruinniú, mar feiceann tú daoine anseo ag athrú. Faoi láthair is mise an tain duine anseo. Nuair atá na daltaí a láthair is maith an smaoineamh a ráló a gcuid maiceanna a bhuacha. Is é seo an maic.
Nuair a clicálann siad ar seo is féidir leo é a bhuacha. Is smaoineamh maith é seo, mar má tá go leor daoine sa seomra is féidir leat ais uta a fháil. Is féidir le daltaí a maiceanna a chur ar siúl arís má tá ceist acu. Is féidir le múntóirí daltaí a bhalbhú más mín leo. Is féidir leat daltaí a bhaint anseo freisin leis na trí cnapa anseo. Anois, táim sa cruinniú agus tá daltaí anseo leo. Tá me géirí mo scáileán a roinnt leo. Is féidir lem present now a clicáil agus present entire screen. Déan cinnte nach bhfuil rud ar bithir de riomhre nach bhfuil tú sásta a thuispáint do dhaoine. Táim chun clicáil ar share now agus tá ag roinnt mo scáileán anois. Tá me géirí dul arás go dtí an seomra ranga agus tá na hinteanna foghlama leagtha amach agam. Táid chun léirmhas ar leabhar a scríobh anseo. Tá document Google inite anseo, áit i bléitear an cruthaithe ratha freisin. Ní gádam é seo a roinnt le seomra ranga Google, is féidir lom documéid a cruthú agus é a roinnt freisin. Is féidir lom labhairt faoi léirmhas ar leabhar samplach freisin. Is féidir lom labhairt leo faoi Steve Grayson study clicks agus na gnéithe a bhaineann leis a thuispáint dóibh. Nuair atá críochnathe, ní léon cáil dom mo scáileán a roinnt níos mó. Is féidir leis na daltaí nóta tráchta a dhéanamh am ar bith, ach an cnapa comment a bhrú, agus nóta tráchta nó ceist a chur. Seachas 4 nó 5 ag cainte an am céine, is féidir leo aiseolalas a chló anseo. Is féidir leis an múntóir nótaí tráchta a dhéanamh agus eolas a roinnt anseo leis na daltaí. Is féidir leat an ceacht a hafad, agus gur féidir le daltaí brathnú ar níos déanaí. Tá cnapa an tafad le fáil sa cuaine ar taobh na lámha deise. Clicálam ar na 3 spotaí chun an ceacht nó cruinniú a hafada. Is féidir lom clicáil ar record meeting anseo. Is féidir leis na haibrí riarachán é seo a chur ag gníomh. Tá físeán breise a míníonn conas é seo a dhéanamh ar an leathanach fís chogála PDST. Nuair atá tú críochna leis an taféid, is féidir leat clicáil ar stop agus is féidir leat an nasc a roinnt ar rífost, nó is féidir leat é a chur i do seomra ranga Google freisin. Faoi dhearra, déan cinnte go bhfuil na daltaí imethe sular bhágan tú an cruinniú agus gur tusa an duine déarnach sa cruinniú. Críochnaíonn tú an cruinniú nuair a clicálann tú ar an cnapa dearg anseo. Go n-éirí an tá leat leis.